Anhte ya kaw na tsabawng hpaw hpang wa sa na re. Kachin Affair Organization, Wunpawng ningsang, magam, Wunpawng Wunhpung Japan a majan 9 ning hpring masat kyu hpyi hpawng hpe ya kaw na hpang wa sa na re. Anhte daw 9 hku na dawdan da ga ai. Nambat 1, hpawng hpaw kyu hpyi hpe gaw, anhte a tsawra hkungga ai, Sara Reverend Wunaw Nawng Mai kaw na hpyi ya na hku re. Nambat 2, dawng hkawng hkungga hpe gaw, anhte hkungga ai, anhte KAO ningbaw Salang Hkawa Zau La kaw na woi awn ya na re. Nambat 3, shachyen shaga aten hpe gaw, anhte ningtau amu madu rai nga ai, Jan Labwi Pri Lai kaw na shachyen ya hku re. Nambat 4, mung masa tsam ga hpe anhte ningbaw kaba wa hku na tsun shaga na hku re. Nambat 5, 9 ning laman du daw sai hkaw ap nawng lai mat wa sai myu sha ni hte nu wa ni a matu laksan akyu hpyi ya na matu gaw, anhte tsawra hkungga ai Reverend Wunaw Nawng Mai hku na akyu hpyi ya na hku re. Nambat 6, mung masa ningmu ni hpe tsun ya na hku re, ndai gaw anhte a ningtau ningbaw lahkawng rai nga ai Salang Tangbau Du Mai kaw na tsun shaga na hku re. Nambat 7, memba nnan ni hpe hkalum la nna shachyen ya na hku re. Nambat 8, hpungdim akyu hpyi na hpe gaw anhte tsawra hkungga ai Reverend Lashi Hkan Tang hku na hpyi ya na, grau htum ai nga mahkawn hpe mahkawn let, sara hku na bai shaman let, ndai majan 9 ning hpring masat kyu hpyi hpawng hpe hpungdim na hku re. Ya teng kaw na anhte majan 9 ning hpring masat kyu hpyi hpawng hpe hpaw hpang wa na hku re. Nambat 1 hku na, hpawng hpaw kyu hpyi hpe anhte tsawra hkungga ai Sara Reverend Wunaw Nawng Mai kaw na hpyi ya na hku re. Sara kyu hpyi ya na hpe saw shaga ai law. Anhte hpe hkawn da Karai Kasang e, nang a chyeju hpe shakawn hka ai, shani shagu asak hkrung ai hta, Karai Kasang bau sin ai, galaw ra mungkan magam bungli ni hpe galaw shakut shaja lu ai chyeju dum ai. Anhte myu sha ni ngwi npyaw, byin hkrum hkra aten mung, na na rai sai re, hkumhkrang hte seng nna, hkam sha lam ni law law nga ga ai, grau nna gaw, dai na Japan mung kaw du nga ai, myu sha ni a lam hta shakut shaja, woi awn nga ai KAO hku nna, mungdan kata majan byin ai 9 ning ladu wa hkrum ai aten hta, kalang mi bai myit n-gun lu na matu hte shawng lam hta, Karai Kasang chyeju atsam lu la na matu, anhte shada n hkrum tsup lu ai rai timung, Karai Kasang jaw ai ahkaw ahkang online hku nna, rau sha hpawng de Karai Kasang hpang de sit shang lu ai chyeju dum ai. Ndai lamang hpe woi awn galaw ai ni, shang rawng sai ni, anhte a yaw shada myit mada lam ni, Karai Kasang jahkum tsup ya mi, rau rawng gawng kya, n hkum tsup ai yubak mara anhte dum ai. Karai a tsawra myit hte anhte hpe mara dat kau nna, jahkum tsup ya majaw mung kabu ai hku re. Chyoi pra ai Wenyi lam woi let, nnan hpang ai ngut ai ten du hkra, anhte shawng lam yawng Karai Kasang jahkum tsup lam woi ya rit ngu. Anhte hpe tsawra ai matsan dum ai Madu Yesu Hkristu mying hta, anhte a lamang yawng akyu hpyi ap da ga ai Karai Kasang e. Amen. Hpawng hpaw kyu hpyi ya ai sara hpe grai chyeju kaba sai hku re. Daw 2 hku na, myu sha dawng hkawng hpe hkungga jaw na matu, anhte a ningbaw kaba rai nga ai, Salang Hkawa Zau La hku na woi awn ya na re. Ningbaw wa hpe saw shaga ai law. Yawng chyeju hte rawt sap ya na hpe saw shaga ai law. Chyeju hte yawng rawt sap ya ga. Maju sap! Wunpawng mungdan dawng hkawn hpe hkungga jaw! Dawng! Myu hte mungdan a matu asak ap nawng lai mat wa sai, ningbaw ningla share shagan ni hte mung shawa yawng hpe hkungga jaw! Dawng, mungdan mahkawn hpe rau sha jawm mahkawn. joi shingra, Wunpawng ningpawt rai nga, ginru ginsa Wunpawng mung, majing rai nga, ji woi ni a wunli, manu dan sut hpring tsup ai, anhte mung, anhte ga, anhte saw, anhte ra, n htum mat hkra makawp, mungkan htum dingsa tup grin nga lu na. Dawng. Anhte myu sha dawng hkawng hpe hkungga woi jaw ya ai ningbaw wa hpe grai chyeju kaba sai hku re. Daw kaba 3, shachyen shaga ten hpe ya ten kaw na hpang wa na hku re, ndai hpe gaw anhte ningtau amu madu rai nga ai jan Labri Bri dai kaw na woi awn ya na hku re, Labri Bri dai hpe saw shaga law. Dai ni anhte KAO Japan a 2019 ning, 2021 ning a, anhte CEC, EC ni a mying jahpan hpe, mying jahkan hte magam let ni hpe, anhte ndai kaw na hti na nngai. CEC magam gumni, nambat 1, ningbaw, Salang Hkawa Zau La, ningtau ningbaw 2, Lahtaw Munggun Na Yun, ningtau ningbaw 2 hku na, Tawngbau Tu Mai, amu madu hku na gaw, Lahok Jat Sin, ningtau amu madu 1 hku na gaw, ngai jan Labri Bri dai rai nna, ningtau amu madu 2 hku na, Ningnu Hkaing Tau, kunhting matut na, nambat 7 hku na, kunhting hku na, Lahpai Seng San, ningtau kunhting 1 hku na, Mawa Maran Htu Mai, ningtau kunhting 2 hku na, Seng Nu Pani rai na re, matut na, hpaji jaw komiti ni hpe matut na hti na nngai, nambat 1 hku na, Jangma Jaw Myu Awng, spokesperson rai nna, Ndau Naw Lawn, Tara Kasa Usa, nambat 3 hku na, Jan Marit Seng Bu gaw WKC lit hkam hte hpaji lit hkam KAO ni rai ga ai. Matut na sub committee mugun ni hpe matut na hti na nngai. Nambat 1, mung masa ningbaw komiti hku na lit la nna, mungdan kyit hkai hku na mungdan kata shinggan hpe gaw Lahtaw Munggun Na Yun hku na lit la na hku re, matut na rikawp hpe gaw Salang Hku Sa, laili laika hte htunghking hpe gaw Shamyen Nang Doi, sut matut na sut tam daw jau gaw Bawm Wa Awng hte Sayaw Ze Lum, nambat 6 hku na gaw kyu hpyi lit hkam gaw Hpungtau Dashi Hkali hte Hpungtau Gawri Hkum Hpung ni rai nna, magam bungli Labour lit hpe gaw hpaji jaw komiti hku na lit la nna, nambat 8 hku na mungdan gaw sharawt komiti hku na Tangbau Nau Raw, Shi Tangbau Nau Raw hte Ti Hkawng Lum ni hku na lit la nna, ramma hpe gaw Lahpai Jasan Lu Bu, Ze Lum hku na lit la nna, nambat 10 hku na gaw refugee lit hpe gaw amu madu kaba hte Ku Chip Yung ni hku na lit la na hku re. Nambat 11 hku na amyu shayi hpe gaw Wa Je Abawk, nambat 2 hku na gaw Lu Mai, nambat kaba 12 hku na gaw human right hpe gaw Sut Tang Hkawng, J Aung San hte nambat 13 hku na gaw social worker hpe gaw J Doi San, Yaw Swet, nambat 14 hku na ga gale hpe gaw amu madu lahkawng hte, nambat kaba 15 hku na gaw website lit hkam hpe gaw Zawng Maw Seng hte Hkawa Azau hte, nambat kaba 16 na entertainment hpe gaw Ja Seng Lung hte Hpaw Yam Brang Nu, nambat kaba 17 hku na gaw organizer hku na gaw Shamyen Roi Awng hte Tin Tin Zaw, nambat kaba 18 hku na gaw Sumla Media hku na gaw Sut Tang Hkawng hte Ye Naing Htun, Lagwi Naw Ja hku na kaw lit dan na hku re, grai chyeju kaba sai hku re. Anhte shachyen shaga ya ai, ningtau amu madu hpe grai chyeju kaba sai hku re, ya daw kaba 4 hku na, mungtsa tsam ga hpe anhte ningbaw kaba wa hku na, ya mi tsun shaga na hku re, ningbaw wa hpe tsun shaga ai law. Grai chyeju kaba sai, nu wa ni e. Dai ni dai na, mungkan ting COVID-19 nga na grai jam jau ai ahkying aten hta e, anhte ni ning rai nna e, gade yak hkak ai kata kaw na rai timung, tinang a amyu, tinang a mungdan hpe e, apuk ahpung tsawra let e, ndai zawn re, dai ni shoi chyum shoi rang re, majan byin ai jahku ninghpring hpe e galaw lu ai majaw shawng nnan e Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai. Dai na, ning rai nna e sa du ai ningbaw ningla ni hte e Karai a magam gun ni hpe mung nachying chyeju dum ai ngu shawng nnan tsun mayu hku re ai. Nu wa ni e grai galu hkra gaw n tsun na re ai. Dai ni, anhte majan jahku ninghpring ai ngu ai gaw, moi la wa sai aten hta e, 1944 ning kaw nna e, Myen wa hte e, gentleman agreement nga nna e, galaw la nna e, dai kaw e, myit hkrum da ni hpe e, tai hpyen ni hku nna e, ga sadi run nna e, ning rai nna dai ni jahku ning du hkra, mani mana kaw du hkra, ya dai ni du hkra, gasat taw nga rai nga mali ai. Dai re ai majaw, dai na, nna kaw e, tinang a amyu hpe apuk ahpung tsawra let e, sa du shang lawm ai, online meeting kaw sa lu lawm ai, Karai magam gun ni hte nu wa ni hte e, mungkan ting kaw nga ai, tsawra hkungga ai nu wa ni hpe e, anhte KIO, Japan kaw nna e, anhte a hkam la lam, anhte a tsap shara hpe tsun dan mayu hku re ai. Dai ni anhte KIO Japan gaw Jinghpaw hku nga jang, anhte gaw Wunpawng ningsang magam hpung, Wunpawng a ningsang magam bungli yawng de seng ai magam bungli hpe, anhte magam hpe galaw ai rai ga ai, ngu hpe tsun mayu hku re ai. Re ai majaw, dai ni anhte jahku ninghpring ai du hkra, dai ni anhte shoi chyum shoi rang, anhte buga kahtawng ni hkru mat ma sai, mat mat ma sai, dum nta du sat yam nga ni mahkra yawng mat ma sai, dai ni yawng hkrat sum ma sai. Dai re ai majaw, ya anhte a hkam la lam gaw, ndai ram rai na hkrat sum mat ai kata kaw e, tai hpyen wa hte e, mi na raw sha bai, hpa kaga ahkaw ahkang shajan mung n lu, mi na raw sha bai gap hkat jahkring na bai nga ga nga baw gaw, tsep kawp anhte KIO Japan gaw, dai hpe gaw, anhte n hkap la ai hku re ai. Dai re ai majaw, anhte shinggyim ahkaw ahkang hpring zup ai, anhte mungdan hpe jadit jahpang lu ai mungdan byin hkra, anhte shakut na, rai nna e, dai shakut ai hte maren, dai ni anhte KIO Japan gaw, Wunpawng mungdan shanglawt asuya hpe e, anhte gaw madi shadaw ai hpung re ai, dai hpe mung, ja ja tsun mayu ai hku re ai, madi shadaw ai ngu gaw, myi di na hpang madi shadaw ai n re ai. Anhte KIO Japan gaw shaning shagu, Laiza Muklum de e, Wunpawng myu sha shawng lam jasan hpawng kaw ai, shaning shagu shang lawm ai, dai ning masum ning rai sai hku re ai. Dai kaw e, anhte Japan mung du Wunpawng sha ni a kraw hkrat ai, kraw kata kaw rawng ai hpe e, anhte gaw asan sha wa yan dan sai hku re ai. Re ai majaw, dai ni Wunpawng mungdan shanglawt asuya mung, Wunpawng myu sha ni yawng shang lawm ai, nawku hpung shagu yawng shang lawm ai, htunghkying hpung shagu yawng shang lawm ai, Wunpawng myu sha shawng lam jasan hpawng kaw nna gyin shapraw dat ya ai dai hpe, Wunpawng mungdan shanglawt asuya ginjaw komiti kaw e bai hkut hkut nai nai bawng ban nna e, manlawng e myit hkrum ai magam bungli gaw shanglawt magam bungli re, ngu nna hkap la ai hku re ai. Marai langai hkawng sha dun kayin ai hpe, shanglawt magam bungli ngu anhte gaw tsep kawp n hkap la ai hku re ai. Dai re ai majaw, anhte Wunpawng mungdan shanglawt asuya ginjaw komiti a malawng myit hkrum ai hpe, Anhte gaw ja ja tsap nna, anhte hkan nang na ga ai, ta lahpung malu nang na ga ai, mi na raw sha, tinang a dum nta hpe sha wa hkyen shatsai nna, wa nga ai baw wa, anhte gaw, dai gaw sep gaw, anhte n hkap la ai hku re ai. Bilateral htu na nga hte seng nna mung, anhte gaw, ndai, anhte mahamik, မြောက်ပိုင်းမဟာမိတ် ni, Northern Alliance ni yawng tsep kawp n lawm yang gaw, anhte gaw tsep kawp htu na hpe anhte gaw n hkap la ai, ngu ai hpe, dai ni majan jahku ning hpring ai shani, dai asan ya tsun dan ai hku re ai. Dai majaw, matut nna, nu wa ni matut shakut ga, anhte jahpang lu ai, anhte awm dawm lu ai aten kaw du hkra, anhte shakut ga, ngu ai hpe, ndai lam mi tsun let e, hpungdim dat nngai law, yawng hpe grai chyeju kaba sai. Ya na zawn numsa tsam ga hpe tsun ya ai, ningbaw wa hpe grai chyeju kaba sai hku re. Ya daw kaba 5 hku nna, 7 ning laman du daw sai hkaw ap nawng lai wa mat sai, myu saw ni hte nu wa ni a matu laksan akyu hpyi na ahkying re. Ndai hpe gaw anhte tsawra hkungga ai Reverend Wunawng Nawng Mai hku na akyu hpyi ya na hku re, sara hpe hkungga lara hte jaw shaga ai law. Anhte myit masin yawng Karai Kasang hpang de sit shang ga. Hpan da Madu Karai Kasang e, nang gaw htani htana grin nga Karai Kasang re, mauhpa hpung shingkang hte hpring tsup ai Karai Kasang re, shinggyim masha bawnu hte n tang chye na lu ai Karai Kasang mung nang rai nga ai. Anhte myi hte n mu lu ai sha, Karai Kasang madun dan ai hte, Karai Kasang hpe ja ja kamsham ai ni mung anhte re. Karai Kasang hpe chye lu ai ahkaw ahkang mung lu ga ai majaw chyeju dum ai. Karai Kasang hpe chye lu sha n-ga, Karai Kasang a kasha ni hku nna, Karai Kasang a ahkaw ahkang jaw da hkrum ai ni re. Ndai zawn re ai aten hta, Karai Kasang hpe manoi manat let, Karai Kasang hpe kamsham let, asak hkrung hkawm sa nga lu ai mung nang a chyeju rai nga ai. Anhte myu sha ni a shawng lam yawng mung Karai Kasang a lata kaw nga ai re, dai hpe mung anhte ja ja kam ai. Dai ni, anhte mungdan kata hta, majan lang hte lang byin ai, anhte myu sha hte up hkang ai, Myen hpyen asuya ni hku nna, n hkrum n ra majaw lang hte lang byin ai re. Ya jahtum na lang byin ai gaw, dai ning 9 ning ladu hkrum na matu, Jun shata 9 hpawt ni hpring sai re ai majaw, shara shagu kaw nga nga ai anhte myu sha ni, dai hpe myit dum nga ai ten re. Japan mungdan kaw nga nga ai, Jinghpaw Wunpawng Ninghtan, KAO ngu ai ndai uhpung uhpawng mung, myu sha ni a matu, mai kaja magam bungli hta ngang ngang tsap let, mai kaja magam bungli galaw na ahkaw ahkang Karai Kasang jaw da majaw chyeju dum ai re. Dai ni gaw, anhte alak mi rai nna dang di dang dep ai hku rau sha hkrum tsup let, Karai Kasang hpang de sit shang nga ai re. Chyoi pra ai Wenyi anhte marai hkum shagu ai myit matsat hta shanu nna, Karai Kasang sharawng awng ai lam hpe grau na chye na lu na ahkaw ahkang mung, ndai aten shaman ya rit. Myu hte mungdan hpe tsawra ai majaw, makawp maga majaw, shakut shaja ap nawng lai mat wa sai share shaga ningbaw ningla yawng hpe mung, anhte chyeju dum ga ai hkungga ga ai. Shanhte a asak wenyi Karai Kasang hte rau rai sai mung, anhte kam ai. Grau na ahkyak ai gaw naw ngam nga ai ni, shawng lam hta gara hku shakut shaja sa mat wa na ngu ai machye machyang yan hpaji anhte ra ai majaw, dai na rau sha akyu hpyi ai ten, anhte langai hkrai a myit masin, bawnu machye machyang, Karai Kasang lam woi jahkum tsup ya rit. Ndai KAO ni hku nna woi awn ai lamang shagu hte shanhte a myit mang yaw shada ai lam ni, shanhte a shawng lam de sa wa lagaw lahkam shagu hta Chyoi pra ai Wenyi lam woi ya rit. Yaw shada da hte maren, awng dang ai chyeju mung anhte ra ga ai, hkum tsup wa ai chyeju mung anhte ra ga ai. Karai Kasang lam woi chyeju hku e hkum tsup wa na matu mung, KAO magam gun ni langai hkrai hpe Karai Kasang shaman ya rit, lam woi ya mi. Hkumhkrang hkam kaja chyeju mung marai hkum shagu ra ai, n-gun lagaw mung shanhte ra ma ai. jang mung shanhte n ra ai, dai majaw, KIO hpe woi awn ai ni shang lawm ai ni yawng a ntsa, Karai kaw na ra ai chyeju jahkum tsup ya mi. Dai ni na aten hta anhte amyu sha ni hpe woi awn nga ai Htinggaw Asuya hpe mung anhte ndai aten akyu hpyi myit dum ga ai, shanhte shakut shaja ai lam myit ai mang ai lam yawng, ningbaw ningla kaji kaba yawng a ntsa hta Chyoi pra Wenyi lam woi jahkum tsup ya rit. Shawng lam de shanang sa wa aten hta tinang myit ai hku n re sha, Karai Kasang ra ai hku myit shapraw, Karai Kasang ra ai hku shakut shaja nna, anhte hpe Karai Kasang jaw na matu hkyen lajang da ai lawt lu lam, ahkaw ahkang, hkumhkrang hte seng ai chyeju, myit masin hte seng ai chyeju, wenyi chyeju ni matut na hkam la na matu shaman ya rit. Shanglawt magam bungli hpe shakut shaja nga ai ningbaw ningla kaji kaba yawng hpe Karai Kasang bau sin nga ai majaw, mung chyeju dum ai re, matut nna mung n-gun atsam jahpring ya rit. Myu hte mungdan ni lawt lu na matu, KIO hte Shanglawt Asuya sha n re, lam amyu myu hku nna shakut shaja nga ai uhpung hpawng law law nga ai hpe anhte chye ai. Karai Kasang hpe kamhpa let hpyi ai aten hta, Karai Kasang hpa baw ra ai mung anhte chye ra ai. Shada tsawra let mara dat let myit hkrum mang rum na hpe Karai Kasang nambat langai ra ai re, dai hte du wa na matu anhte n loi hpe mung dum ai. Dai majaw, majan byin ai jinghku ning latu hkrum ai aten hta, marai hkum shagu a myit masin hta Karai Kasang Chyoi pra Wenyi, Karai Kasang tsawra myit kalang bai jaw bang ya nna, myu hte mungdan hpe shakut shaja ai uhpung uhpawng shagu a shawng lam hta, Karai Kasang lam woi let Karai Kasang sharawng awng ai myit hkrum mang rum ai chyeju mung anhte bai lu la u ga. Majan a majaw yak hkak jam jau hkrum ai, hpyen yen tsinyam hkrum ai anhte amyu sha ni law law mung nga ai re, ndai ni hpe lakawn lu ai chyeju Karai Kasang jaw da ai. Makam masham hpung ni mung, hpyen yen yak hkak hkrum ai ni hpe aten na na lakawn ai. Karai Kasang lakawn lu na ahkaw ahkang jaw ai. Anhte amyu sha ni nawku hpung ni karum ai sha n-ga, anhte hte n seng ai kaga maigan ni mung law law anhte hpe chye na matsan dum let karum nga ai re, ndai ni hpe mung anhte chyeju dum ga ai. Hpyen yen aten na sai majaw, ban hte ban, sak hkrung hkawm sa lam hta akyang lai let kaja ai ni nga ai, akyang lai let n hkrap mat ai ni mung nga dam hten, Karai Kasang hte nhtan shai ai ni mung law law anhte amyu sha ni hta nga dam hten, ndai aten e, matut na anhte hpe mara dat matsan dum na matu akyu hpyi nga ga ai. Hpyen yen a majaw tinang shara hpe kau da ni, tinang nga ai buga dum nta hte bai lung wa nga na matu mung, yaw shada let akyu hpyi shakut shaja nga ai aten re, ndai hpe mung Karai Kasang lam woi ya rit, makam masham hte seng na woi awn nga ni, mung masa hte seng na woi awn nga ni, chye chyang ai ni yawng hpe Karai Kasang jai lang nna, hkum tsup wa shut rit. Dai na ndai zawn rai nna, anhte hkrum tsup let kyu hpyi ai a majaw, anhte kyu hpyi ai ni mung, anhte hte rau n re nna, shawng lam a matu Karai Kasang hpang de sit shang let shakut shaja nga ni yawng a ntsa hta mung Karai Kasang jahkum tsup ya rit. Dai na hkrum tsup ai a majaw, kaman mi la n rai mat u ga, Karai Kasang kaw na machye machyang nnan ni, Karai Kasang a tengman ai mungga ni anhte yawng lu la let, chyum mungga hta rawng ai hte maren, dai anhte lu la da ai tengman ai mungga mahtang, anhte hpe shalawt u ga, lawt lu ai chyeju anhte lu la u ga, lawt lu ai sha n-ga, anhte lu mayu ai ahkaw ahkang Karai Kasang jaw ya hpe mung hkam la u ga. Anhte ban hta lu na, hpang na ban hta lu na, anhte n chye ai, rai timung, anhte gaw galaw ra magam bungli hpe makam masham ngang ngang hte galaw ai shaloi Karai Kasang n-gun atsam jahpring tsup ya mi. Ahkaw ahkang lu wa aten, mungdan lu wa aten, shada myit hkrum mang rum let, Karai Kasang hte rau matut na gaw gap lu na machye machyang mung marai hkum shagu hpe jaw ya rit. Shada tsawra mara dat let, anhte a amyu sha ni hte anhte a mungdan hpe gaw gap sa mat wa ai shaloi, Karai Kasang shalawm ai hte Karai Kasang sharawng awng ai hku she byin tai wa lu u ga. Dai na anhte myit mang shakawn let kyu hpyi ai aten n hkum n tsup na re, n ging n dan na re. Marai hkum shagu a myit masin hku Karai hpang de sit shang nna, kyu hpyi ai myit masin, kyu hpyi ai nsen, anhte tsun dan ai lam ni hpe Karai Kasang hkap la ya mi. Anhte n dum hpyi kau kaja wa, anhte Karai Kasang kaw na ra nga ai chyeju ni mung Karai Kasang jaw ya mi. Mungdan a matu chyu shakut na tinang a dinghku hpe mung n malap kau u ga, tinang a nawku hpung makam masham hpe mung n dat kau u ga, shada da karum shingtau chye na hkat lu na chyeju mung anhte lu la u ga. Anhte hpe tsawra ai asak wenyi hkye la ai, hkumhkrang hte seng na mung chyeju jaw ai yawng yawng a ntsa, lam woi nga ai Madu Yesu Hkristu mying hta rau sha, kyu hpyi n-gun la ga ai Karai Kasang e. Amen. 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 Anhte hpe hkum tsup kyu hpyi ya ai sara hpe grai chyeju kaba sai hku re, ya daw kaba 6, mung masa ningmu ni hpe anhte nambat 1, hpaji jaw salang, spokesperson rai nga ai, salang Jangma Jawm Yu Awng hte ningtau ningbaw lahkawng rai nga ai, salang Tangbau Tu Mai hku na, shanhte a mung masa ningmu ni hpe tsun shaga wa na hku re. Nambat 1 hku na, anhte a hpaji jaw spokesperson rai nga ai, salang Jangma Jawm Yu Awng hku na shawng tsun shaga na hku re. Salang wa hpe saw shaga ai law. Chyeju kaba sai. Nsen na na ri? Nai. Grai chyeju kaba sai ya. Anhte na mungdan de yawng chye hten rai i ya, ndai jahku ning hpring hpawt ni rai nga i, June shata 19 shani, jahku ning rai hpring e, ndai hpe anhte hku na, madu hkrum ai masat masat hku na, dai ni akyu hpyi hpawng kaw shang lawng ai sara yen hpe ma nta tsun nga chyeju kaba ai. Ya, dai mi aten hpe bai yu na tsun lawng ai sha gaw, ya aten hta Myen, anhte na ndai hkyet dap na ni rai i, ndai August shata 31 shani du hkra sa ai, shanhte shata 3, အပစ်အခတ်ရပ်စဲရေး ngu na shanhte gaw ndau shapra da sa. Rai timung, anhte ndai Sa mung ga de gaw, ndai June shata 2, 3 han kaw na, TNLA ni, MND nga ai Kokang ni hte aging agang naw anu hkat na i byin wa ai. Ya anhte buga de na sha gaw, dap jum masat i jahku, jahku ya kaja wa i, anhte n-gun hte mani hpyen, Myen hpyen, dai hpyen n-gun 100 jan hte, majan sat nga i hpyen hte htu lung wa ai hku re, rai timung, ndai gaw hpa mi rai rai i, ndai Karai Kasang lawm ai majaw, shanhte tsawmra mi gaw kaning 100 jan lung wa gaw, tsawmra mi hkalam ma nga na ai i, hpa gaw, 100 jan lung mat wa gaw, marai hku shi zawn hta bai nhtang mat wa ai, nga na laknak ni, shanhte de gaw, ngam taw nga ni, hkalam a na, dai gaw ni nga ai, dai hpe bai yu sa sha gaw, ya anhte mungdan, anhte Jinghpaw Wungtaw de gaw, grai pyaw wa na zawn zawn rai na, n pyaw wa ai majaw, anhte ya, anhte maigan kaw nga ai, anhte nu wa hpunau ni yawng hkra mung, myit ru manang ni ma, anhte sharin da ra ai lam ni ma nga na shadu ai, nambat 1 gaw myit tsun ai, hpyen na majaw, hpyen hte hpa n seng ai, mara n du ai, anhte na sai daw sai jen ni rai nga ai, hpyen yen ni gaw grai jam jaw wa na re. Dai majaw, hpa mi rai rai ya, anhte gaw ya, i ya, coronavirus COVID-19 a majaw, anhte Japan kaw nga ni ma, mi ni ma, i tsawmra mi hkring mat ai ni nga ai, anhte madun mat ai ni nga ai. Ndai bungli ni i mungkan ting bai hkam maja wa sa, Japan mung hkam maja wa sa, sa ma sha gaw, anhte shata 9, anhte na mungdan de i, ndai sai daw sai jen ni hpe garu na matu, IDP ni hpe garu na matu, gumhpraw ma, lu gumhpraw ni anhte shaden na, ndai i, anhte mahkawng ni na, shagun ya na, lagaw ma galaw sha gaw mai na re. Ya, law law nambat 1, anhte gaw, i, anhte gaw shang lu lawm ai gaw, Karai Kasang gaw akyu hpyi na, i, anhte na Israel dinghpring ni a matu akyu hpyi, galoi mung shani shana ting akyu ja wa akyu hpyi tsun ya wa, ya hpang, IDP kan hte i ya htawn de ja gumhpraw, anhte yawng hkra amu ni bai byin kajau sa sha gaw, anhte na Israel dinghpring ni na matu ma, anhte i, poi kaw na anhte ga mi galaw ga sai i, dai hpa nga gaw ni, ya dai gaw anhte n-gun, ya dai ta nga sa sha gaw, n-gun mi alu re na, anhte lu shagu ya sa gaw, anhte na, dai Israel dinghpring ni ma i, anhte mung tsaw myu tsaw ni ma hpe na re, dai majaw, dai hpe ma hte dan dan na mung, dai na ma galaw wa gaw, n-gun dan na jawm lu na gaw, dai madan de mi sha, tsun dat ga hpung dat nngai, grai chyeju kaba sai. Grai chyeju kaba sai. Ndai zawn re, mung masa ningmu hpe shaga ya ai, hpaji jaw hpe grai chyeju kaba sai hku re, ya, anhte a ningtau ningbaw, KU a ningtau ningbaw lahkawng, salang Tangbau Tu Mai kaw na, mung masa ningmu ni hpe tsun shaga ya mu re, salang hpe saw shaga ya law. Dai ni ndai zawn online amu hpawng hpe lu shang lawm ai majaw, yawng hpe, Karai Kasang hpe shawng chyeju dum ga ai. Nkau mi e n lu shat na le, nkau mi e man e mu hkat ai ni mung lawm ai re majaw, shawng nna ngai na myit hpe shang yu ga ai. Ngai na myit gaw Tangbau Tu Mai nga ma ai, Maru Tangbau rai ga ai, Maru mying gaw Hpang Ze nga ma ai. Dai re majaw, dai ni anhte Jinghpaw Wunpawng yu sha ni, Dai zawn re, myit hpung mang rum ai hte galaw la ai gaw, anhte kyang yen hpaji hte n re sha, lam dun hta hpe, tsan na lu hpang la ai gaw, anhte madang tsaw ai hku nna, dai zawn re online hku nna, tup hkai lu ai gaw, mungkan tsa ai timung, anhte madang tsaw lu tsap wa ai gaw, nang jang na lai mu lu ai hku re sa ai. Ngai hku na gaw, mung sa nga timung, ya na, byin sa mung sa ya, hpaji gaw, tsun lai wa, ngai hku na gaw, kaga laklai gaw, nga rai timung, ga chyeju gaw tsun yu le, myit hkung mang rum ra ai ni hpe chyeju tsun yu ga ai. KIO nga hpe shawng hpaw na she, KIO mung sa hpunghkawng hpe makawp maga na gaw, dap ra ai nang dap hpunghkawng nga ai KIA hpe matut na ya du hkra, shang na asuya hku na nga nga ai hku e, nkau mi gaw n chye na ma ai. Dai hpe anhte di daw ga, hku na sadi na tsun yu gaw, anhte hpunghkawng, Chyalu hpung yu sha, ginhka na ngai gaw, nachying law ngai gaw, maru law ngai gaw, lawa law nga nna, n ru n ra nga ai dai zawn e, nkau mi ningbaw ni a ga madat na malawm lawm mat wa ni, anhte Wunpawng yu sha, Chyalu Wunpawng yu sha ni a, rai nan, ta hku na, ni re majaw, anhte myit hkung mang rum ai hpe anhte mang mang tsap wa ga, anhte jabang kau wa ai, anhte ningbaw ningla ni grau nna, nga manga, ndai Wunpawng yu sha ni, myit hkung mang rum ai hte hpa galaw timung, wu di hte Karai Kasang hpe di daw let, myit hkung mang Chyalu ngu ai hpa galaw ai Chyalu hte hpa bra ai n rai sha, hpa bra nna, woi tsin lup ma ai, mungkan shara hkap hkap, mungkan shara kabram ai timung, woi tsin lup ma ai, yu sha ni pyi lai lu ga, anhte lama mi kaw na, gara kaw na, tsap ya nna, anhte asuya, ga hku na, di shadaw ra ai ni hpe ga hku na, lama mi sha mi, n-gun, ngu hpe anhte chyawm galaw sa wa ga, ngu na, ngai hku na ndai zawn, jan sha sha, dat pa hte shawng hpe bai dum ga ai. Chyeju kaba sai law, ndai zawn e, mung masa ningmu hpe tsun ya ai, ningtau ningbaw lahkawng hpe mung e chyeju kaba sai hku re ya, daw kaba 7 member ningnan ni hpe anhte shachyen ya na, hkalum na aten re, anhte member ningnan ni tinang tinang shachyen ya na hpe saw shaga ai law. Tinang mying ne, amyu mying hte mying ni. Ngai na saga mying gaw Wokhyung La Rawt ngu rai nga ai. Japan de du ai gaw ya, 2000 ning du mat sai rai nga. 2000 ning hpring na ndai, Japan ga laika sharin na hte hkung nga ai. Dum nta wa ni ma yak na, matut na bai, jawng lung, jawng lung na ngu bai, lung, lung hpyit mat ai hku, dawdan kau dat na ya ndai mung masa lam hta shang lawm na ngu na, shajak na ngu na, shang lawm wa re law. Grai chyeju kaba sai. Grai kabu sai, grai kabu hkap tau la ga. Ngai na shadang sha na shaga mying hpe shachyen shaga na, ngai na shadang sha na shaga mying gaw Francis Gumsha Ja Li Awng nga ma ai re. Amyu gaw Marip Dingrin ni rai nga ga ai. Daw ang ai hku shachyen shaga sharin shaga la yang ri. Ngai gaw moi gaw ndai Japan ga de du ai gaw, 4 ning de lahkam, 4 ning ya 5 ning ga de lahkam wa sai hku rai shawng, ngai gaw, n Jinghpaw n gaw n nga ai shara ni de ga rai nga ai, nan de du ai gaw ndai Hiroshima, Hiroshima Fukuyama nga dai gaw ngai du ai. Ngai gaw Jinghpaw manang ni manang ma mai ban lawm wa ngai hpe sha, sa wa ngai hpe sha du ai ga rai nga ai. Rai timung, image ja ya na zawn ning rai. Anhte Jinghpaw ngu ngu hpe e, myit kaw gaw grai dum ai, grai marit ai, grai shaga mayu ai rai timung, hkrum na matu mung grai yak ai. Jawng gaw dai kaw gaw, jawng gaw 2000 ning gaw language school ndai ga shaga ai hpa e, ba ga ai hpe lung wa ai. Nihkong kaw nau ga hkaw rai nga ai. Dai 2000 ning gaw, Semun ga hkaw, Semun jawng hpe, dai Demuwan jawng, a yi hpe hkaw, Demuwan jawng hpe lung wa ai. Rai timung, ndai ngut wa na shaning gaw she nta de yak hkak ai lam ni, jam jau ai lam ni grai nga wa jang she, ya ndai gaw jaw de mana nang ni shaga di na, ting rai di na du wa, jawng hpe jahkring kau di na du wa rai nga ai. Daw she shawng nnan gaw, kadai ning gaw yu hpawk nga ai nga chye timung, kadai hte mung n lu hkrum zup ai jinghku jingyu ni kadai mung n nga ai rai majaw, dai ni gaw jam jau lai mat wa ai. Dai gaw she bungli gaw, pade gaw, bungli shang galaw naw chyawm she, kayin la wa she, ya na zawn, wa, Jawn Jam Ma Mi Wawng hpe, ngai hpe shachyen ya ai. Dau na she, atsawm di na tsa wa hpe bai shaga, di na she, ya na zawn, ning rai na, KIO group de bai ning rai na, ya ngai na, ngai hpe shaga bang la majaw, yawng hpe mung chyeju dum ai, ngai hpe mung hkap tau la yang rit, tsun shaga ai ra ang ai lam ni nga yang mung, shut ai lam ni nga yang mung, dum sharai, sharin shaga la yang rit, lam woi madun la yang rit, ngai gaw hpa n chye n chyang ai rai timung, ngai hpe mung, ya na zawn ning rai na, gara hta, gara hpawng tim Karai Kasang a man hta tim, anhte amyu sha ni a lam hta tim, shang lawm ai lam ma shagu hta ngai hpe mung lam woi madun la yang rai, ngai mung ngai dang di dang dep ai ram, rai, kyu hpyi ai hte sha ma rai timung, gup aga hte rai timung, ja hpung hte rai timung, ngai mung dang di dang dep ai ram, shagu sharam di na hkang, shang lawm na, ngu nna ngai kaw na, daram mi dai hpung dip dat yu nngai naw, shachyen shaga mi dat nngai. Yawng hpe dai ni chyeju kaba sai naw. Tau la ga law. Anhte member nnan naw nga ai kun? Member ma sai kun, nnan naw nga ai kun? Oh. Mai sa. Grai chyeju kaba sai, anhte rau sha rai di. KIO member ni rau shakut ga, anhte mung lam madun na re, nanhte ma shakut ga ngu na grai kabu le, hkap tau la ga ai law. Anhte member nnan ni e mung, ndai zawn re, myit alawm rai di, shang wa majaw grai chyeju kaba sai, anhte rau sha, dat kadun let shakut sa wa ga, ngu na, anhte hku na tsun yu law, anhte mung chye ram gaw sharin ya na hku re, nanhte ma ni i, grai, Japan laika mung chye ma ni shang wa majaw mung grai n-gun lu ai, ngu grai chyeju kaba sai law. Majan 9 ning hpring masat akyu hpyi hpawng hpe ya kaw na hpungdim ya na hku re, anhte hpungdim akyu hpyi hpe gaw, anhte tsawra hkungga ai Sara Reverend Lasi Hkan Htang hku na akyu hpyi ya na hku, hku na bai shaman ya na hku re, Sara hpe shaga ai law. Mai law. Grai chyeju kaba sai, dai na, Wunpawng Mungchyang, Japan hpung hte i, KIO hpung, madu ni, sharin hpring ni, mung dan hte, tsawra gaw an ai lu wa ni hte, mung sut lu ai, majan, ni ai, a htan hkying ai, du mat wa, re, lam hta e, Yesu shaloi gaw, grau na majan lapran gaw, a sa wa gaw, anhte ni hte dai rai na re, nna hkam sha ai re. Ya mung, anhte grup ni hta, majan gaw, byin nga chyalu rai nga ai. Ndai majan ngu ai hta, mu lu ai majan hta. Nga mai ni mai naw pat ya ga law. Sara Hta Lai Na yawng mai naw pat ya rit, ta chyeju hte. Sara Hta Lai Na mai naw pat ya rit. Sara na ha hpaw da. Kasha dai ni anhte amyu sha ni hkrum hkra ai majan gaw, kasha ai majan, n mu lu ai majan, makam majan, majan gaw hkrum hkra, anhte hkrum nga ai hku re ai i, kamsham hku na u asin mandan lap de, hkawng u sumla ya ya shi amyu myu hte, awu asin gaw ai, dai ni mung anhte hkrum ai hku re, nanghpam hte, hpaji hte, dai ni anhte amyu sha ni tinang a ga laika hte, hpaji n du sharin ai, nye sha ni hpe myit yang, myit n pyaw hpa re hku rai nga, n chye timung sharin nga ma ai i, myen ga n chye ai rai timung, laika gaw n chye hku rai nga, hpa baw tsun ai rai ni ngu yang n chye ai i, dai zawn hpaji lam hta mung, anhte majan zawn gasat hkrum ai hku re ai. Dai majaw gaw, anhte hkrum hkra ai majan gaw, ram ram sawng nga ai, ya nanghpam, zingwan, ni anhte, ladaw kaba hte, gara kaw shadun hkawng la lu ai, adat ayai taw nga i, yak hpyi la lu wa hkan, sara shagu, mawsi, anhte ga chyinghkung ni yan, lam mai hkra, rai nga ai. Dai majaw gaw, ning re katsi majan ni yawng, dai ni anhte mawn dap lu mat hkra, yak hpang yak hpang dap gaw chyu hkra, ndai katsi majan gaw chyawm hkrum ai hku re ai. Ndai majaw gaw, anhte rai, ya gaw, dai ni anhte a wunpawng mungga hta, hkyen hpung nau law ai, i, hkyen hpung nau law ai hpa shamying na pyi n chye, ya mani mana munggu gaw n rai bai pru wa sai da i? Dai zawn re ai lam ni gaw anhte matu myit n pyaw hpa re hpe mu lu ai. Dai majaw gaw, anhte wunpawng lamu ga kaw nna laknak hpai hpa mung n nga mat u ga, majan ngu ai galoi mung gasat ra nu ga, ngu nna akyu hpyi gaw gaw ngai lawm ai hku rai nga i? Dai majaw gaw, anhte a matut nna sai hkinghkau ni hta, gasat nna i, sat hkat nna she dang la ai gaw re ngu ai chye machyang gaw, dai ni shayawm mat wa ra ai ngu hpe mu lu ai hku re. Dai ni myin la da nna laknak hpai ya mu se mare gaw, laknak dung rai nga i, yawng laknak sanat hpai hkrai hkrai, hpa baw sit, le baw sit, htaw baw sit, bum nga nga mying hpe la nna, laknak mying shamying la ai, hkawm hkra, shanhte galaw ai mung gaw ma hkra, tsan rung tsan ra mung i, hpai da da ai mung, kasi majan nang hpang dut shalai ai mung, lagu lu lagu sha ai mung, ja nung seng lagu dut sha ai mung, ning re gaw anhte mungdan hta, tsan rung tsan ra hpring ayai nga ai hku re ai, dai majaw gaw, dai ni na anhte mungdan a matu, daw jau woi nga ai kanu kawa ni a shawng lam sat hta anhte majan ni hpring wa lam hpe shagrau sha-a ai hku gaw n rai u ga, ngu hku rai nga i? Ndai wa anhte shagrau sha-a hkawng n re ai i, jahpyak jahtum gaw baw hkawng re hku re ai, ngu hpe hkam sha hku re. Dai hte maren, dai ni anhte KIO hpung hpawng hta ram rawt, ram wa ni daw daw lawm ai hpe mu lu ai. Ni hpaji hta mung, sara shagu hta, ndai ram wa ni mung daw daw lawm ai hpe mu lu ai. Dai majaw ram wa kanau masha ni hpe mung, n-gun gang yu lam gaw, anhte dai ni Japan mungdan kaw nga ai. Japan mungdan ni hpyen dap, hpyen hpung hpe n jahkik timung, mungkan hta hkyik hkam ai mungdan tai nga ai hpe anhte hkaja ga, ngu nna ga sawm yu ai. Bai matut nna, nambat lahkawng anhte hkaja ra na gaw, Sinpraw mungdan de rai yang, Singkapu mungdan re i, hpyen dap hpe n jahkik ma ai. Rai timung, shanhte hkyik hkam ai mungdan hpe gaw gap lu nga ma ai. Mare langai mi ram sha re mungdan re ai i, anhte hkaja ging ai hku re. Sinna mungdan de rai yang gaw, nambat lahkawng mungkan majan hta i lapran tsap nna mungdan hpe jahkik la ai, Switzerland mungdan ni, ndai mungdan hpe anhte hkaja ra ai hku re i, dai ni du hkra shanhte gaw, hkum ngau shaw shanhte sahte ni ngu na mying gun la hku rai nga i? Shanhte majan hpyen dap n jahkik ai. Rai timung, shanhte hpe dai ni kadai n lu shingjawng ai, hkyik hkam ai lam hpe gaw gap da lu ma ai. Dai majaw, dai ni anhte Wunpawng mungdan mung grai tsun hpran hpring ai, anhte gaw masha wan mi ram sha re ai. Dai majaw gaw, laknak hpai na she makawp ga nga yang gaw, hpa hte ni mai makawp na lam hpe n mu lu ai i? Masha ni gaw wan hkying kaba nga ai mungdan kaba lahkawng gaw, anhte lapran kaw nga ai hku re. Dai majaw gaw, masa ladat hte ndai zawn re awng dang ai mungdan ni a, laknak n hkri mat sai hku re ai, ngu na i. Nang na hpai nna galaw ai majaw gaw, langai mi mung n hpai ra ma sanu ga, ngu ai sindai masin gaw, nu wa ni hpe mung tsun shan dan yu ai hku re i. Dai majaw gaw, dai na ning rai na, ndai zawn re anhte amyu sha ni a ga maga, sak hkrung lam hpe bai myit yu ai ten hkying hta, ndai KIO ningbaw bung madu ni hte, hpung shang ni, shawng nna ni yawng hkra hpe mung, rawng hpyi mayu lam ni, rai sungdam ai de, ntsa rawng ai de, matut na woi awn gaw ga mi, ngu na mung ni, magam gun, maga hku na mung, ga sawk ai, hpyi na ra mi, tsun shang lam mi, hpyi de, ngu ni, chyeju kaba sai. Chyeju kaba sai law. Hpaten ningsin mahkra hpe jahpoi kau lu ai, mahkyi lit lam mahkra hpe shalan shabran lu ai, myit daw myit hten hkrum nga ai amyu sha ni hpe n-gun mabyin shaja ya lu ai, rawng marup rai nna, masat shabat byin mat ai amyu mungdan hpe kashin kamun shatsawm shahtap nna, gawgap shangang shakang lu ai amyu sha ni, matut na byin tai lu hkra shaman ya myit. Wa Kasha hte hkra ai wenyi a lam madun dai, chye da hkrang la ai tsawra masai hkrum nga ai, shangang shakang hkrum tsup ya ai, awng dang ai ngwi pyaw ai chyeju gaw, dana majan ngu ai lam hpe anhte bai byin hpang wa ai, jahku ning du hkra du hkrum wa ai lam hpe, maroi ni let amyu sha ni shawng lam hpe aru yu nga ai, ndai hkrum tsup ai hpawng hta shang lawm nga ai, n-gun la ai hpyi hpawng hta, raw sha zu zung shang lawm nga ai na kashu kasha ni, KAO magam bungli nsang bungli hta e woi wan ai n-jau ai, makau nu na kashu kasha shang lawm ai, ni yawng hta ntsa mung, amyu mungdan na ntsa mung, amyu sha ni yawng a ntsa mung, dai hkum tsup ai chyeju gaw ya gaw na htan htan nga nga law. Amen. Anhte hpe akyu hpyi ya ai hte, ndai online shabaw kaw lawm ai KNU member ni yawng hpe grai chyeju kaba sai hku re. Ya na mung ndai zawn re online shabaw kaw bai, komiti bai lawm ya na hte, ga ai kaba lu hpe.